Karşınızda 205 tonluk ağırlığıyla dünyanın en büyük hendek açma makinesi Trencor 1860. Bu makine 15 metre derinliğinde devasa hendekler kazabilme yeteneğiyle modern altyapı projelerinde hayati öneme sahiptir. Özellikle yeraltı boru hatları ve kablo kanalları açma işlemlerinde sıklıkla tercih edilen bu dev makinenin özel olarak tasarlanmış kazı zincirleri sayesinde her türden zorlu arazide sıkıntı çıkmadan bütün işler halledilebilir. Ekstra olarak makinenin 1600 beygir gücündeki kazı zincirine adanmış bir motoru ve aracın hareketliliği için kullanılan ek 300 beygir gücünde ikinci bir motoru da vardır.